Sağısılgı, loğu hüger biri, ikiz taharitin kündük ilerisler bitsergen körüğün denin rabıd, bugün 92 ikiz günü. Büyünü beğigi teme bitin, nasyonali bəcət, bugün hasırın den temenden atı atı bütü odeter, silahı 92 yüz günü gör, oda biter hasın, doydu bütü gör, bəcət günü beletin yağı. Bu anal idilak John Brah Negar Asiyağı tığınçı 99'un bir sılıttan ılay bar, edi gün tığınçı ətli üst sılılaqı Moskva Korukka Ulu Peter Perbey ıyağının nutçehirgar anbastan ведомостен қаһыт басты күнемелә тақсы бута. Отон сахылы бәчәт қаһыт историята 1907-те 1909 агы сылларда қатақсы бут саха дойдуты онна саха олого қаһыттар тақсыларын кетте бу хәҗәт имдә. Эми этикәңгә 1912 лаққа бала баласын кипереп күлүм нүр төрүттә бит саха саңата сахылы бастыга сурналы күн сирин көрбүтә. Оттон өтер болбакка 1905 сүрбе бир сыллақ қақсаны сүрбақсыз күн кер сахылы тыллақ манчары қаһыт бәчәттен бит. Кинекәнне 1905 сүрбе сыллаққа сахан ротун историятын дәте бихе болбут, кым қағет бар болбуда. Сақылы тылдақ, қағет бәчәт сайдыйтын күтті бігеге омықпұт сайдыйтын ме бүгәтші тұтылықтақ, үйрек білей тарғана националі бәчәт лоқтонан бар жон ағыр сұрияр бәчәттенер болан бар бұта. Националі бәчәт білігін сахар бұт, балағаларғар бігеге республике бет ұстуриеті құрылы бұта, күн бүгін дағаны сұрылдылар. Анығы глобализация өтігер түрі түгес культуры тәғал онына оны күтті түрі бет тыл хүтер күтталы өскен тұрыр, оны аңдойды тағымна құлақан институттар бары бәлетелілер, оттон тылы оны ағы культуратын күтті бұғатты етемнақ сақылы бәчәт харсыңғыта қайдағы. Националі бәчәт жылғата орынлыстарттан атын кемеме долғытар дұ суқты. Икі түгінші сүрбе кісіл бәчәт әйгетігер туқ суылу ийі қалыларды. Бұдығынан бүгін бейге үгіхі кәпсет яқпыт, ана тасты яқпыт, үйтеу кәне бағарабыт бейдебден сәрген көрің. Националі бәчәт бүгін хасын ден теме қолық үйгер күтті, ана тасты әкіл біт, бүгінге беребіт күтті айшыларын студия бітігер күнірті біт, керек қайды. Дөге. Дөге. Бүгінгі бәлім кітайшыларын өрігеді көрсәбін, оныттың білден тұрар хасын бәлетінер бәчәт күнінен істіні қарды дейбін. Бүгін бейқа күттіні лалар бір-бір білігінер тейбін. Нұрут жүкутаты үлтімен бәчәт жетін салайшыта Мария Николаевна Христофорова. Дөке әнді. Сақа медиа генералды директорын сол бұяшыта Шокур Николаевич Гаврилиев. Сетим медиа бөлі салайшыта Владимир Николаевич Степанов. Кин қордық қағыт сүрінді редактор Галина Васильевна Спиридонова. Айыр кенегі қағытын салайшыта Абуд Васильевич Егоров. Дөке әнді. Бүгін ұттан бәчәт тұла, бәчәт көні көрсі өгі әпістеққа. Білден тұрыртын ас, бұдекетін түрбекке ғылтымектеріне мекардық дарин ағыққа, оңына білден тұрыр националі бәчәт бүгін астын ден темеға өгі ғананы атыстыққа ең барғыдың ұңырабын. Білген бейлебін маңның ұйтетті ағылықын барабын, өкір жұрыттын Білінгі интернет әйгетігер бұл бұра қағығыт кенеге туқан адынайдын құл бұра сұрнал үтчат жөніметтін. Үтчат аранға үйкістен үйтені тұрғар әрде құл бұра енде қаз бидді бәйіға таны атын үлестінер. Атымен ғана бар интернет әйгетігер бары бар болуқ тақпыт. Бұл маңна олары үлелер кәлдегілер бұл бар онына балылар. Қанна жоң бар да онына бар болуқ тақпыт де. Оны тұ бұлырын бігі сақа әрі қағығыт ден сайтын, балағының хүббәтті күнігер күрек тәбіп біт. Оны метрге көддірінен әлбақ кейкерін көріп болды. Аңардас бұ ағаяқ та ұйастыға дей. Ол үрдінен әлбақ бай кейкерін көрір, күнгі хұрғар хүббәт үгінші кейкерін көрір. Ол аты бұ біхеге хақылы хонуңыр бұтын білен көрін бағалақ кей әлбақ. Ол ең онына мек күске бара бұт. Ол білден тұрар біхе үгес бәчәппетін Урут қолыбыра бұл интернетінен ағаян керен көрі өтші хаста қоғыз өбіт болығана бұлырын олық хүббе бестен өйе жон төдім бестерек дейді бе ғым бұры. Ағарыттан аңара керен көрі ұрынды. Өте неде интернет сайты әді? Интернет сайты әді. Өте қағыт, ғұрнал? Ол бігі үйте қағытқа тақсан материалар бұд, оны қылға соңына бұдың барсын оны бейді тұра бұд. چکور نیکلا چهتر اورم نه بیرون تونه اینترنت گت های دوتور بیهان نبار بلوخت تا کتکون نمبران من بیام هنابار یوگس پوبل کماخه کنیگه که آگر داده باگستانان اقدار رو بیت کرد دانه
көдүштөт бортото хуугунан бүдан табагастах. Ону те хороджоннор эдеттер пүттер сыхаллар оголорун наха эдер огос астырыттан бидде килах оголору планшетка смартфонголор да бел. Ону онтун ого наха бортло карагара де мобата сок бар психика тигер тие бортуну ор. Ол учёныдан да касана тура ото кумахы кинеге ден оголо токту борту таб. Ону те хайдылар дойдулар hokonundan babalar. Baca hasırlı olak internetteki killer bepit, planşet tutar bepit. Yürenler bolaktan ağır bolaktan ardas kuma hareketi gene ağır tahtar. Onu ti olayın bir hiç Allah ana bilgin. Onu iki iş tügen var bir hiç. Bu monetizasyon gen muşulay tak. Bu onların tahar hıpara getiger. En tuara prodüksiyonu bu polakana. Onu tokağıttan tölübirlik tak. O tölübirlerin hibiligin ustukları. Bir ettinden nehleniyor, bir hi nehleniyor. Onu öğrenelik. İki ettinden bolla bir hi bılırın ayar bu kent mabinine sıhırı onur bu. Elektronik kiniga ağır, audio kinigaları işler sıhırı. Manne dağıt ayta rasyeri gönlar bir bastakından onurun tura. Diyor ki, bu atı gülleten iştah petine sanse bolla. Onu tülü bir bit işlemete. Ne de yakpet bir hi gasa? Google Play, Apple. Бар таб төлөбүр бит иштеме табылна ал. Мен тинне токтарым яп алды. Калгал. Мен гал яхана астык. Тын туккан адын. Бечет тухнан хаңар этер буллакка, хананы үллестер буллакка. Билинги тургунан булгучула экземпляры тутар Россия государственная библиотекадын бүтөк данныйдырынан. Россияга 4дан агыз тылынан 500 сүлбе 2 кагыт оны 136 сурнал такса турар. Ол Россия народтарын тылларынан дейбек кылды. Ол ген бу национальный бечет бечетин тутан олорор тутан каалы дехпин багарам. Төһө даганы интернет андойду оны Россия болсканны хайды бүтен. Ол элбегы тол куйдатыр. Ваня Гайч. Тух дем боллага ди. Уркаттан бир күчтө айды бир бар. Хеп сурулуут сурулуут. Ondan internette kutuluyor bata magnet hep de. Bir gün kolorum anlık... Az magnet işe ne diyor? Kızı. Onlar dokuna, kılgız zamıkayın onlar dokuna barıta hıdan kalır. Bir de tuhaqa da tuhata uvaq insanlar tuhaq bulan kalır. Havdum bulan kalır bu lani. Onun turama bu kumakı hırılığı bibliotek ala var dakına. Hüs sıllatı hırılığı tar... Ösekki hüs sıllatı su oluq bulırgıları te tanara üyerektörün kendi hıtallar. İti atı bu üyelağı kadar. Min Kasete, tohumun üstünlüğü Angliya bırakacağımın cekir gelmedim hep. Onunla bolla, tok var biznesmenler, ginler, ulaşan canlar bu kadar mandık, papka okta hacılar. Hüren ki, kiren böyle, kasetler bu kadar kayanda mandık, araya battılar, onunla kadar daha, böyle ite faylar bıstırı bata, kumakıga, onunla bana hurulu bıt kahıtta, ronalların kenara hacılar. Onu bastanı devet akıllı, bu tuğuy diyen. Onu vayeteliler, bu bir hiri reputasyon vettin. Мен туспунан үчөйдү курулуп болгон, үчөйдү курулуп да буманы уктай деп, буну сразу көрдүрөм. Бу кеңейтте деловой жүгөй качество болот кеңейди. Эн билген атын сиргети да кана ол бәң деловой күн көрдүрөн де интернетке хаты ята көрдү көрдү Google долар бап болгон. Бахтулла ди. Бахтулла калбы болу. Бахар эсе туура кохан тарыхтар. Анан болгон ати биеха этергалы бечет сим бир холовара бар болуктах, хеп. Ондан тон холовара ти биеге тылбытын хакабыт тылын каалырыкка бешапетин хайнырыкка туута тылбытын суруяр болуп бутун оголор бутун сайнары хайын болду сим бир кумахага көрөгөн то огону беретер болохана планшетке буквага үйрөп баккын кенегеттин кумага турун алды осколага деп бардыга тини учебниктен үйрөтөлөр деп анан каянда хим бир нада Галина Селена гаджет тугунан вопрости механик бар гаджет кийрен Ulaqanlık sakallı ağaççanı ürürü bədi. Sürüt ayçak sana kıçatık nən bara nağ ulaqanlık bahitlar batılar. Kolu bura kumağı qağıtı ağaççı jönür. Onu min tuqa görevini diyen tolkuydan gürlük bine saka kihide, saka tıllağ ki orduk bilige, görüge küştək küştək tırdılağ bıxılaq diyanı. Olayın bollağına Hakkı kihide, imena sakalı ağır kihi, sakatıllah kihi. Paralelna bu gadjeti, bu internet sonunları görür. Onu kütere tevistenge kumağı kahıtı emiyetenge ağır.
dihanı bunun. Onun gadget bu sakı bir şey tekrar du, şey bobsen sakalı kini yaga kahve kahırın algı ulkanlık. Cay bata bahılak dihanı. Benim işte kini katta hem de sebepin dolayı da ki barı hoca bir salta Allah'a da bir hiye kini kadar bir orta çıraştara aksanlara. Ağız tostu hinçetler. Masabı taharı. Bir de ağaya sallardı. Bir salta Allah'a hınınlar etler barı hoca. Oğlu sallakı bir hiye rekord oluktan turabıdı. Melüyentan takka egzempilleri bir yıl beçetti. Bilgin bir yıl bulurum bari hoğa 300 çakıtın içini beçetti. Allah da tühübüt üç sanart da gültüştü. Ciraşbüt üç sanart da gültüştü. Ben de ben de. İti bu aksınlığa interviyo bu pıtsa bir yıl. Ben ekspertine interviyo diyen. Ben aspirantura verin hocam. Onunla bu hakalıyı beçet. Tuhunan tükümüş kıhtahpın bulla. Onunla bu hasta ağız toğuz jurnalistten interviyo bu. Bu merak onları bu dağıtlar. Kinler remeye tuhtin dolgu yıldır. Bu avgustların kuduk hep. Hüppara eygetiger bu kiren, internet köşke kiren, bir gibi honunlar bıt ularıydı diyen hep. Onunla ağı, bu kahıtı ağı. Onca hılından, hürbetçe hılından ıttık çatı korelder bulla. Üççat ahbap olağına bu oluq mülteni hen söpken hep. Olihin bu ekspertlerin, bu hurnalı stratelerinden Hudar Soma'nın oluğun bolğumduğunu uğruhtak diyen hep. Hudar Soma onu türüp büt, iyi ağa. Bu bolğumda uğrulan, anan kaççı belirlen bu kahıtları öyen, bu oğunu ağırga üreten, uguyan di, onu kara bollağına bir tıl bıt çöl halı di. Öyle bül bar hep. Öyle hem bu kollegalara mek bitti regen. İtine sabir manı tübeni. Öğütten gavis tak bitine olak kütpülü var regen bar. Bir tüne ebiyet yapın barıbın hep. Tuğuk di. Bilgin bu informasyonu beri onunla ılı körüne ular iddaha di vatta. Bilgin yüksün eti gadzatına nengene terboğa kılgas manlık ağayak tıllak. Onları görenlere ağırgı kihit böte meyite yürenen kalır. İti bir heka bola degradasyon atyerdir. Tugan. Toda da bilgin eter iti klipova fragmentarına de bıstak öyünen. Hananlı hacı. Bir kol var kihili töre yokhutten bile etergeli olgun bütüver diğeri uhun tolkuydak kihi vok bulu. Bıstak bilim bana. Bugün bu hiç kayata sökündende nere tolkuydur canlar. Olat ama bile patribitel, patribitellere diye bit kurdu. Olgunan baran, olgunan baran. Min bu kündü tabarıstır. Hiyaka hanatan et yakpın bağırabın bihi республика bıt. Atın regionlarga xolatakka bıdan üçüye turup tahpıt. Haqalı tılla beçet öttüger. Bu oturu tağıta yakılla ata. Bihi hamay ağır region atır bu pitti. İllere ahım. Aha, hülbe hıllaka hamay ağır region atırın turar dağpıt. Ol bihi itin olup naha elbaka ebeğen nesitir bulladi. Bihige östüttü. Aha, bihige otun östüttüler ağır büt kurduk ağa turabıt. Onu siyettirin dütü. Hülbe hıllaka Aysin Sergeyevich nacionali biçet gününe nabıt edi. Otuyun bastakı künigere. Olihin bu bir hitni республикага bilinenler diyen bol baka bu Rusya'ya bartıgır bir atın regionlarga Tatarstan'a Başkırtastan'a onluk günler emi bağlar. Olihin otun cahalta ona salalta tahımıgar manlık bilimitlere bir yaka ulakan öye bil bolar. İki yıl kamsık kilisiz ondan anal bayanlı presiye. Bu kadar ustuk kemleri, yılları beçet EGT kaydak atardı, atar hılcır. Tak, urut bana bir heka uanca hıllağıta hakalı onu nüçalı beçettir, ballar etliler. Hep nüçalılar hama elbaktar etliler. Ondan bilgim bulan balıhanya süz bürühen ularıydı deyka nada. Nüçalı eti urut bir han altı on tığınçından taksa hadibit yakuz veçerini bilgin olaq. Karacaraştan'da. Olan orada bu bihige sakalı beşetler. Manı getirgen olmanlık. Tultağa cevap dinle. Öyle tağız tut. Öyle tağız tut. İndi kükene taksın bir düğüt. Onu ise bihige ite tutular bollağına anarda sizi tiraş bütünlere bol bakati elektronik versiyalar bütün gün sayınların. Behemet o mukut üçüye kaçısı batın kırdır düğüt diyen evin.
O senin bu bihigi kiri tema bütün tümüktür bullaka diyakada. Ben de tiyakpim bağırabın. Bilengi sana teknika, innovasiya, köstüylerin bihigi tuhanıq tustağıpıdı. Kolabır bu hatırtağıttan kim kahettir QR kodundan huru tuğum yallar kolabıra. Eti monetizasiya gen vopros durar bullağına. Redakciyalar bilgin barı bir yere Beçayet eygetinden mugurdanmakka, kinler internetine, sosyetlerinden barıtından üleliyolar olur. Olihin bihi jurnalistler büt olus hayınlılar bu bir tehekkimlerken. O dedi QR kod diye biten kelin ki dedi. Bu jurnalistler getirir. QR kodu cana cahayın tuttar. Hini öğrenin ne olduğunda bu halak? Öğrenenler ha. Ki biter artık ondan tutar bu. Orta hurakka bu kulura Hin jonga her gaga kudu var ara sarınga hin bu targanna targanna bir kolor interview alıp diye videonda ilan barım bu tonda kuar kodna kiren körün gibi hayatta kuruyorlar on ton kiren körüldür bu İti Sberbank da bolun atında Sberbank kini gar tuh böyle kuar kodna ilar tuh var hem Töle birin mi? Töle birin ilanlar. Onu ilanın bana tuttuğundan tuta eğin onda killerer. Onu töleyen Diyetten takvaka kanıra hurutangın. İti pandemiye tuhuna ne ettiğinde. Pandemiye kırıcık bir hege böyle hıppara getiger haydi kuşka vardı. Toparda tohta ota barta udalyonday. Ona hıppara getiger kuşka hayında onunla bola bir hege yugas pobutol kumakın kinigelerden jarakten arjong etten haq sulat. Bir hege bahalga kudribut oluq lapat işbite. Ona katabıyıl ol Bılırın bıyıl hen örhünlü bit. Antı ti bılırın bollağına bayanına perahşi bildiri bitin kendine anı kumakı hınata emiş gördü bit. Ehe düğüt onun ağır pişçe kumakı şimdi kureşke diye bitti. Beş mühaktan ikin artın et. Beş de gülür de bit. Antı bir kumakı gibi şahit bit. Enni kanam hüda ırakhan eti bılırın. Ustuk kemleri bir hastı. O bundan baran mihanna var. Minyörerim diyen o ustuk kemleri bir hige tehen aras albastarı inimaları tuttan mıt. Yine eten göt var atıp. Ben onu biri bel etim ete hep. Etim bayan ne presse bildirili bütün kendinden. Bu bir heyten tradisyonlay onunla bile internetinden kim kiren körün körü bulduk mı ki? John bu ügeş bu hıkka internet saytka kirere budan elbəbit gen gördü. Jon bile qaydaq bolabı, toq bolabı teñe qolu mobilizasiya dep prostoragar onda kidda de hep. Bile heptaq idi. Bu bile mälaq mälaq internetke bile Telegram kanallarga taybı bolanlar bu biya gelbitler. Qazatlarga, televiziya, radioga, onda saytlarga gelbitler. İti bile jurnalistike den marine kanşabada yetan etti. Çaqçı bihi qıq bütün onda bile biya itaqayellerin onda nadalaq bütün da kastatı. Ona bu beni karşı mı hep keder hep bilgin ol bili Irak'ın kime asta bıklar. Çünkü bu üges bu bu becek ki ite gayer onda bili kurdur bolan tergadlı doğru put ya hanımın mı? İti iki kim kahretmen kardaka bu iki pandemiye hıllarga kahret kolvar bu kiniye ağır tespit polana kahret kiniye bu tespite bir hep. Cerrahspet bir hena rukutun kurduk şimdi tutulan turan can hurutan ağır. Tolya dedim bile tıra olur canlarga da bolu mana kora köleli hamsı hıca canlarga. Sim bir diğer olur ki aral diğergar kahıkka hem bir nadiyar. Hurnalga kahıkka orduk nadiyarlar bittin. Anır otu ki hamsı kemiyor böyle lapıların bara habıllalılar diye oldu bura. Uruznitsa oksu bular bulladı. Kiniga mahınlı olunluk et. John hıcı var. Ağınlar bu barata hıbılahtır. Kiniga tığa barbat. John internet nöngüye kiniga na tığla yürüyaga hoğ. Ona bir hek olok. Buruşka bu. Atı bu tolok hoğ et. Gırakhan künde yıllar asıt. İnternette kiniga tığla hıy diyen kudu bura bile. Kihi. Katatinne bir hege bile poşta bıt bar bolan targatı bıt etettiler. Hurduğundan targatı bıçıgay. Ona te gar peşat kioskalara ülelilleri de. Onu bu tuğuk balığınca kulvarım anı getirdi. Kim de ulusuna takı var diyen, ondan jurnalistler bir yere. Maske de mahin gelmedi. Maske de mahin gelmedi. Maske de mahin gelmedi. Ondan ol ağaçlar bir dinle gerek bir nesbitin sen bir hanı bıt, tolkuydu bıt.
Daha da kuttanlar bu simbi barandatın ülele yaktın nada. İşte kumakı tuğunan barına aktan asıl peki olur ki bir sürü aktan iki artı hiç olur bu deyince. Yani bu kumakı onunla kraska kantan keleri. Kumakı yükse o muhiritten kazan. Evet. Finlandiya, Germanya, Koreya, Kıtay, Japonya. Ondan bollanı bir yaka hebeske yusagana bevit kumakın hüldaşı döngürer. Kiniga kumakata bolan, kasat kumakata bolan, milovanı kumakı. Onu teknoloji yapıp hüdaran kapsıp. Todi dakika kumakını mağanın rogu tuhundan teknoloji kimya ve katı tuttular. Onu böyle baratın tepteki kimyanın hebeske hüseştiyotun kendine baratın omuk dördüttan alalar bu. Yani bebek kimin hüdaran kapsıp. Onda bilgin de kattan her güte hatı geçiyor. Kavgattan. Onda bilgin tıkı raskı den hem hep kayıttın. Öngüne akı raskı bilgin barata o tuatta kişiler bu bata peşettir. Istanoklar barata import edilir. Germanska edilir, Japonska edilir, Finska edilir turalılar. Olurgu Rusya kı raskı da kaytak da var. Yani gandan olurttan engin arası albahadan barı ağalı hatırlar. Paralelni import onuk manuk bartın tohanalar bilim bulana Kitay skaydar anu ulsanlar in toquda biedna deb kurduk in ol kraskalar hobbyer gunama ol kachestvotan ke him bibet be onda hana laq bolan taqrin qahitlarga qayda ayti kraska ötte qahit kumaqata bolanantan bu manna bihaqa arasi yegar onlar kumaqalar hep ol kunaman simbisinalara yurdu turar Bayıl kolora tipografi ve birine kas şube birine öde tevinden. Kolora hep şube birine oton ulahan çiraz kağıtta kana kas da milyon bol takar bolladı. Temi şube ulahan oksula. Kras kağıt bola kıtayıskay, kıtaytan kaya. Onu tıpı da miye yürdür. Onu varada tergerle ti obrodovanya tuğara buha vardana kaya atakana ginnet. Eti barda bir manık sitimine kurduk. Eti beçet sanatıgar kumağı hınata bir kahıptı roksar bollanca bilden durur kumağı kraska hınata. Kolubra bir kahıtı ustukatın çördün çahık kubaygı beçette tibit bir tipografiyağa. Onunla ağaççıga kolubra hürbe besi kubaygı atıga takkar. İta atı kas bildiği kahıt bulu ehene ehene bollanca barata noçak kulel yolar olur. Kahıt anarın sığınatın kurduk noçak bulur. Alayım bollanı İti çağır bu inovasyon ministerstva da ültümenler, profiline komite deyken iti bak proğu kayda kare tolkuy kılları du kılı batı duyan tabi hil bağı hana bat onluk. Toğu jide kateril tabi bete tölüen noçakı baran turan eren kahıtı beşettetir bu sosyalinay nadalağ tabar den kurduk. İti inovasyon ministerstva diye bekledilı bu kagarın atına tipografiye bıt, iti aspkı muñaka jil bıt, bılırın bu hata hına bilir her taksar kemiger teril beyetin bu terilin hangardan bir de hep inya gınan kimler oran produksiyalara kengete bu hangardas kolor kahıt ere bol bakka kimler bilin aras kaktara oran bulurlar inya gınan bu upakovka etiketka akbası şu şu idik bilir bulur ki ne onda mi beçet terdi onun iti ministerstve tütten küştüğe koyu bilin oğullan tipografiye ve hangardıldan oru buna nadalah kemine bile eten gadalı kolabur kini yok ki öyle bir bolla diye. O zaman ne kratik sitelen birer bollaka bu Anatoly Skalonovich bit bihi minister bit bu vопрос ka naha ulakan bolgam tutunurda. Bılırın dağını ol deyinine olihin bihigi bu beçayet egete. Bilgin qayda qayraq turaq kurduk hananan hijjabdı. Kemiger iti jahallar ılılı bataqtara bollar. Bihi bilin ulaq atın balahın yalır oğuk bide. Olihin bu Anatoly Skalonovich oğuktır eteller dikini ulaq cifravizasiya, innovasiya, kihite, kini ulaq berin ilaq haldatı yer bu ulaqtırına. Kihi naha hüktörü manlık eder halayatçı büt, minister büt, bihi yaqa tradiciyonu medyalarga. İti beçayda yigitir, uratı holtanı uğrar. Ota onu bile etiye kanadı bu ulaq, barı barının diyevik. Gürcük onluk kini bile bir hat evit bile hıpara onun innovasyon ministresi de vallahi. Onun kırcık araştırmaktan da iddi bir durar. Respublikada onun hı horuk durar. Hı para getirir küşkü haydi bırakta, öyle bırakta. Onu da min kırcık kaygıvın. Anatoly Skalonovich. Kini anarda sor hı para getirin, innovasyon getirinlere görbet. Bu yugas bu kumakı beçayet buluduk şeytin
tenge tutan kör. Min hana bari ti barın Vladimir Klaşa peti kurduk kene dü. Toti takka bir tüyükün anlık tuara zaman kaydını bolla hacker kiddiyana virus kiddiyana ılhıp para bıt hıdan algıdı. Ondan baran olin haydılar dediler iman nukun Allah. Kendiler belirgin hıp paranı onda yugas boğbut kahıyatı kendine barın tenge tutacaklar. İne etvinde bulurun tipi hiç umut anam bayanı korespondent yurda gördüm baranlar tak diye cüptürdüm baska onu diyen diye kahretler tüm ettiler tüm ettiler canına bile hibe en vok hibe eski nararaga olayın canına doy duhut nakta bu cebu kahretler ağır bütün bagara bu diye çeler onu var olayın bir gidin ne emiye bu kahretler bütün diye kapıt anan da şitnikçe ministerstva emiye beta kurdan kudum oran taharım anal bir taharı O onu ağırlar hep diye. Onu da. Çakçı nadalar. Çünkü hibe esmen dağına kaydak bulalım. Hmm. İçinde tuğu, benim benim hanırım ne diyeyim hep. Bu tipografiyanın gitti ki, ör altı hanı öyle lehen kellem dedi. Benim, tuz benim, upu pütte. Urut, iti heveske bulası sana, государство эддеттен колвара катчы берен эбеттер гарантия берен кумахыны краскынын батын эрде манне белемден бити гос заказку дуга калган кебелдер этилер хеп İtinlik kurduk mireni ılan iti bilgin iti aksiyonerler obşesuva bulan iti tipografiyaya Gagarin atan tipografiyaya kolubra kiniyeka iti itinlik übü onunla kolubra iti kraskatın ona kumakatın atılı harga. Eddetten körbetler garantiye berbetten. Mehan ıqpar itinlik mekanizmi killeri yakabarate. Doğa dediklerge bu John informasyonu yöttüğünden bu bilgini acakayda fake gibi otarkana turar kemge Bihigini bu çakçı bar üleliği hicar canı tekayar jurnalistlerin üleletler tuhugar. Bu kumaka ve cahitin hayınları ge bol komutunu bu Respublika halta da uğrun da dedi. Hep. Toa dedirgin bu kolora bu bihigi kayıpıt uon tüet tühünce tirastak bu can ulaşan arangatın tutan olur or. İti canlar ge kayıt diyere vallan atın yüddük hığın alanına gana can simbir hurupat bulunsa. Oğra kaçı Den bu bege bu biçikler kurduk emi tötü bestü tevültü üstü bitten kamı hajar bit kehe karagar üst töt sılınan köstere komultuluk anadakka. Onan bol eti bege informasyonu kuttal eti epitim kurduk tokuydu bolak bitna ona bu üç çapıt keskinin tuna hanır bu katı di. Jop onların en urut östöktör bilgin östöktör bit urut ütüktör eti bit. Tinerge kahıttıra milyonundan tirağına takallar. Bunduk bulay. Oğulların baratın bu kahyetinden ağırda bu kinerge kırakı kinerge günü verdiler. Oska olağa gadzatırın bu can alaldı. Anlıka. Ana haydırlar da yukarıda beçeyekke sığın olağa atın. Beçeyekke ındı isteyen o kahyet bulun kinerge bulun. Ana poştaları alan boska teddim beri. Poştaları subsidiyalıyorlar. Kinerge kahyet atılır ki yoskalarına mağandarga arayında töle bir hoq. Ona bollağına bir hegi sloyu biter. Bu bir nasyonaliyer sloyuka ağayak sanak norukka. Bu nasyonalde beşeyat haydarın nada tıkır kayan dağını, hudarstvını öybil, ere bar bollağını nasyonalde beşeyat bar kıhtı. Onun için bir hal altı bu, min tügönü tuğuna mahtanı fın barağın, bu İldir Hamıt Ayşen Sergeyevşke, yine bu sosyalinde nasyonalde holtalak literatura, kasama hılı bıha, übüleni ite, oluq baharılı vakit durmuştu. Böyle hıl keler, onu de bu nasyonalde literatura kaçı göre bitti hoktu diyeyim bana. Hoktanı programın indiğin hok kurduk hattı. Onunla bu Ayşen Sergeyevş Beytin Cahalı'ndan bahardı. Bu nasyonalde literatura'a hılın ayı, batçı humanı hılın ayı görüyor kanadı. Öyle bir günah. Naha nasyonalde beş ayı litir, iti naha holtala. Bu yıl iti naha bir... Min ağam ben hürdan hokutum bu. Bu anca kadar şu yağa takımı. Bu iki tane çoğun tüyü sılgı diyeri Rusya Federasyonu bu sıvata poşta tahkik eder 3 milyar sılgı dotasyı görür diye. Görür ete. Ol görür ete. Ol bir gün soğuk bulan durur. Çakşı onu kadar da. 14 sılgı ite bastakı Kırım'ı ıl bütken etten büccetke kaç eti ibetiler onunla Kırım muhasatın tutuğu diyen etelle. Bağır kımge bulu. Hep ol kemge bulan ete büccetten Sarbiye var bu tıkar o 100 milyon, 100 milyar kaçını ılan kemiz bitti. Ol ılılı vata bitti, evite bolar. Evetler kıra kıra tık, 500 milyon duyudan du ılan ispit, manık ağacı ılan ispitler evite bolar. İti ara siyer dönen bilgin ulaşanlık estibit, beşeyat egete tığına kalı eti. Can bile ulariyen belemde nete bolar. Ondan bir de lallar daha bile
bastarın les İtihar bu iyice iyi takaydı daha yoklu burada. İtihar bu oğluz küskeceği bu da. İstituğuna bu elbette federaline kine Maria Nikolaevna üleleye bitti. Narodnoy Fronu'na nin onan bandan. Onan kini ten istihkayı bu da. Otun ol hılları hanatar bullakka nomnu uon hıl ahanere bitti vikkata da. Otun bu hıllar tokarı barta tostu ularıydı. Otçalarga kıcık bir küske turursamıt bir hikaye köreçiler bir tanır bullaklarına uruz haka hirgar üst hurutu zona tabarı ede. Onu turursamıt iki zona var bu pıt, bastakı zona bu kin uluslar, onu iki zona bülü bülü onu artika uluslar edin. Artika gün bugün diyeyi iji ağalı poçta öttenen Hüptü mülte öte. Tarif ulatar. Onunla o senin poçta büt, bu hıllar tokarı. Ota bu Vladimir Nikolaevich ette de ol büdjet harbılı büt akaya büt eden. Bilgin öyde öte akı kiniler akcionirование tığar belimlene hıccanlar. Ce ol sudarstı komitütten belere kastamıttıra. Ondan akcionerine obşestu bolanlar gün bugün bir sudarstınlay urut poçta lah bu lah bütne bilin akcionerine obşestu bolan kinler barız ılarga kıhallallar. Ol kurduk biler güt kurduk poçta bilin barta mağın kereti. Produkta tılır, tanas sapatılır, o on yurugar tiye, poçta marketten, poçta marketten opciyaları kinlerge kolubura hurutu opciyatına ağır ordu külelir. Olayın, olak atın kanyaskandan bardalar diyen belir. Оттон оннук хурах бар, оны бу хотрутатын Толес Калуновичка ол бу прогу берби питигер кини. Бу хака хиригер ол табылыбат, ол оннук болугого ген хана бейте тус бейтен санадын деп пите, оны херге тектин багарабын депутат бүгүтүнөн бүгүнкү туруп бүтүнөн бияка сакабы сенүрдүнөн 300 чеке нехилек кериңе зона трезвости болон турулар. Оны бары билерге курдук почталар муниципальный жияга колролдор. Муниципалитеттер, улустар, нехилектер кинлерге жерлерин оттарын көрөн истен береллер, оттолор, ремонтун оролдор, качыялар, төхөк ыкпарны өйүлөр. Ол белем олорун кинлер оннук жаһандактарын хатаммат деген. Бир бейем оттон оннук кыхалга терен келлегине бии ил түмөн митте депутаттары, оны обсатыы местетигер улуста депутаттары хаңата хоколор уктура хоо деген. Бул күчү бэлерин ханаларын этиниектери онна Мин эренебин оннук биги хакабыт сирин почтата жаһаны хоктахти. Почта деген үйдө биле отулар энер келинди. Оннук. Ики тынча агыз суллакка ду тосту суллакка ким биле урукку почта халаячта страшно оптин ки манна кале хажибит. Оннун бу маннага биле кагыттар хурналар мустамыт делбе айдара буну хатабыт. Оны болана очолорго мап тем бар эте. Тоо бу почта сурутун ипакка мапка бирен кинлер биеха би качына ааганда сүлө олор олор иде. Почта билигин сурутундан жарактанмат. Тоо дитерге мо биеха те олус албак басылка агын холуту керемат. Он тупутнан би олор окпут. Бу олим бу мана атын тухтарга бир бир жарактандандар ден. Билигин отта чейне эттекка почта. Мен мани кабы хетерек. Онтан билигин болана ол ити келин страшно урайт бута. Хеп, жылына хыс бута. Касара мөлүйөн, шүбетчи дүйдөн мөлүйөн бетигер. Хорунан, бирем бирем хорунан. Хеп. Онтан кенни кинди кенттен олор бу жаннар билген бу кабары. Ол кенттен эсе 2 тага нас тоюндор олор иде. Бастан 9 миллиард көрдө деп ол 200 миллиард оннугар. Билген эсе билген тере 10 бу касту миллиард курдук биеке. Ağalın kaçını dedim. Bilim gözü daha sonra tötürü gördü hatı atın salaya açılı. İti uhun keskile huak. Canlar bile bıstak. Bayar eri tuhlar hanalar canlar kerenden bitindik. Terilten herhalde. Ota iti Vladimir Nikolaevich kacık tuhtiyak kahabi. Günnaga kalgata bullaga je bu poçtalary kitta bu harsy bir hekal redaksiya kuruk bir hurtaçlar bu teriyeller bu manlık kustur behüleger poçta kelbete beter öyme gönderibne diger poçta tibete gen bartonluk onu herge bilingin poçta internet bahınlar тухтара курдук дебек кадылы интернет ага интернет магагын интерестерин тугур үле йертирилте курдук алар ага жон батта товары хурутан агалар ол товардыр бекке ген тиеллер
atlahanlar jonga otu poşta bu biyene ıyıyınan mustahıdar. Biyaga yapıttı. Otu poşta toğan hiç sıyan kayskanı tutun. Tok tokun bağırın hep. Poşta iti kahveti hurutunu teriyer üle hittere hürdak epetnesta onu üçüydü üle lir jandar. Hep. Onu tabu kendike hılarga teka urut kahveti ne diyelerine nengin icer bak bu çugastağa hiddere tevin. Gününen ebeter iki konugundan Mesutiyet yerden targatalar. İtin o doğru şeydi o doğru. Bilin ite kim Peter Vladimirovich Ptitsin hürdeğe şeydi ki üledi olur adiyen hanıvın. Onunla balına poşta üle hettere kolaboratif uluslarga horakor urut dağını bile bildiği kiliyi de kihi bollar. Sin bir ite bu beylerin nehelektörün ihne acanı surutu öttüver ite sürtüğe şeydi tutan ülelete olur onlar. Onun bu kolaboratif ne? Poşta diye ma bardın hava tühen kevis perkantat bihi a iti haka canın tuhur ileli olur canlar sen olukta canlar tu pala olur bihi kuhan ileli de devap bit onda iti hokuruttan arga kalan matıla hani ne hani iti bihi siye biter ma gözler bapat jala falan. Oto saka heri görür kolur bu çağına arkadaşlar bağladı kolur poşta ne olbuya. Bağlar. Bir dilen bağlar, ağayaktı. Bağlar, o canlarga poşetli hitlerin tahanan, kehimaktanlığın bağırır. Assortimentların bayitarı bolu. Kinder oluq, bir sıkkı bayı, iki hukkı bayı eben turanlar kağıtı atılırlar. Ben ne uluqan kolları korsun bir gidiyakpın bağırı bu. Beyleri teyenler. Bu saka bir... Saha kahıda bu mesnay olukta kahıt nuçu bolun haka bolun. Onu atılarlar. Ulağın da skotu köşten duranlar atılırlar. Kimlerge maktan ayıqan adı. Asır dal dağa hettağa baranlar. Tipografiyattan olağar da teyen ılanlar. Nam olu bu kahıtı bir kemge bu kahıtın bayat etik sere bu olağı cibde de? Bu olağı cibde. İti kolaburun kolaburu kadda hınılığı gıdı. Kasiyana fıntan jerektan ağı cibde. Tuspa kimite individualne predpinimatel teriyenler ülelerden ispite mu manna kayıtlardan ılar bihige men ıgıtı hınanda ülelerden ispite okunan baran iti teriyahini gər ondan tan iti orus kota beyatın haptalatından toktotan kəb ispite. Vladislav Gavrili. Ki urodinsa toktan ahem ete hep urut poştağa kayıtlar atlananlar ete urodinsa bu hitine. Onu? Bilgim bula ol huak, onu hırgıt yok bütün bağırabıt bihige. Onu da tabii ki kaspidi uluski niger, kolur bu birer bar di bu gorpeçet. Onu kuduk ki oskalar bağlara bitip olurlar hep. Onu bilen torus kota inerik. Bu minister sevliği cemen bu asatmiyeden öyle sekenge daha tapı kayapıt. Kartık habındınla torus kotların cemen onu çakçı da ana inik bu sosyaline funksiye olurlar. Onu da maktanın bağıramın bu biznesimenler gel bu mahın kilip mahınlar gar buldun. Atın mahınlar gar buldun bir kartık da atılan duralı. Besti болдун, ону болдун. Ти бести коя аксат денеттер чакчондук. Бести коя барыгыра барыгыра атылылдар. Бу бу хүрүн, бу биги жоңго хергат ер битер хүдүк үс болду. Биге хан хүч би антан такка чаханай кини гатылды жондо такпыт. Жондон кинеге бит чепперин атылы бурдук сев чепперин. Ул ити жон чаханай жон атылды. Чаханай жон. Одан наха камалакт. Чаханай жон. Албага битти. Республика дүйнөнүн бүтүн жүзүнөн. Коту хогур улустарынан бүтүн. Кагыт атылыр горпечат ити туук государственная структура болуп атак. Жагына тирилет. Ити биги сетим медиа битинден тирилет. Анан ити бу уанттан такалы бу ити республика бечатын атытын тотан келбиттерилет. Арай ок киоск ок болдунда. Жагы айтмак болот дебити. Вот кайда болот. Вот олегим бу мактаны ханада бу жагына тир Үлі тәйтілді. Онды құрды қолары бейі кераш бұд отыт бірғаны подписка қары барыр. Онтын қал бұд әтті он бірғаның жағынайында тарғаталылар. Онына возврат бұд бұғатын соғын кереді. Олы ағай ұстылға қалыр. Онды бұл жағы редакция индидия әриелдер, қығы торпты дөжендер. Емен әті жағынайында әтті он бірғаның тарғатан көбейдер бар. Әті білі солы еғ İti kolora kelbeten gibi neteller dike halkaların, iti kolora kadde baharlıları. Ata biyegi Respublika vat kadde kurduk kiyan kong, sirde an otan bari bekkediyim bile bit. Horoq behelekterge kallanını nereti yer diye bekkedi bit. Kastayı, huolayı, yehuq, ebetleri örühünen, sirinen,
onunla kıhın tabanından gıttı diyebik kadılır. Bu otur otağıtı kıcık onunla tügenlerime bağır edilir. Olihin dağını boğa yakıllağı takı beye poçtalyona Rusya ördünen bastavı tadi. Bu daha kineti bile poçtatın tuğunan terden. Biz de hodunan do hatı terden do hayan do diyebik kadılır da. Otun hütbe biri suyağa kıcık onunla köstüvara kadar kihini baktın salınlar. Miha atın regionlardan kolegalar bu tereyini kıcık onunla to diyanı yutar Татарстан, Башкортостан, Курдук Республикалары голлары истери үчүгеен. Кайдак пары ра деребинага аякчагынан кандык пар почта да посылка да бар тетер дебик кылды. Атын бу вопроска мен хана бар то бу туспа олох кен кон кепсети тема да дек пенсеп, ага. Кайда бу проблеманы багарарга? Атын чугасты бу Владимир Николаевич тарыбит гор печать ба прогатурар боллагына, корот жалтытыттан то бу түгеннен туханамыт биги кор дөйөк бүтүн багарабыт. Бу Евгений Николаевич бу проблема бүтүн үчөйдик билер. Ага кайда тарга тур туунан бу коры тегер кагыты журналы хурутачыларга да болдон розницага даганы тиеди деген аты туту вопрогун кени бекке деген билер оны кекке этилек де вот оно хотору кеминен кылыр боллаганы бу корот төттүттен кекке жаһаллар ылыннактарына гор печать гайдыктах дигени буна кени колбур билин информационный суверенитет ден өйдө бил бияга күскө киддеди вот да ха олата бу шаговой доступности кагыт журнал бар болары дойдур менен иддененерер вот атын регионларга эми Ana manık ten iti tururum barım bu simi den kanlı kayıga kirseri. Olubra emede kultura diller, emede beçet diller, emede innovasiya diller, emede hebes diller. Profsoyuz bütünen bihigi kulturağa. Kulturağa hıccabıt, urukku bütün kurduk. Ottan iminne üp kaççı öttünen bu innovasiya. Инновация министерствотен ихинен ага. Ото бу Владимир Николаевич мен хочу байтык прочие дени ханатта. Ага, аны булыры иллере хыл Айсен Сергеевич бәдин илҗитигәр бу прочие категориялар камнастырын бул гүчү дә ти канада ген этитен тутуганмыт. Бу булырыңы хыл битүйтә Федосия Васильевна лын хүбәле һәм баран улакан төгөрү костолы пыппыт. Улус редакцияларын журналистларын камнастырын эптерер тугынан. Ото улин бүген биһиги бечәт күне болары турдаганы үчүгө жүгө хонун нахпыт. Үйөрөн көтөн туран бу улус редакциялардын үлехиттери биги биде дактар бит камнастара боточу үддәте бу 90-нчук бастакы күнүттен олеген анан оттан эгер делек кадеп тиекка. Отту бу онда Касьянова Владимир Николаевич анан аспек боллагана ол хулутчу халаячы кине энсели кагыт редактора. Биатин кемигер редакция туттаран альтернативный почтаны тиеи ити кагытын тексери ситимин олохтан ин хордук редактордор бар болганнар биги улустар бут кагыттар ким бачаңы дири норокка хергега чугас баллар ити тох бугытнан чакчатан профсоюз бут культура тох бут хибас министерство инновация министерство гынын баран биги культураны харжа мутса биги билебит бу батны гыракам кемге жон херге bir hanalah, bir hünülah buluk tahtiyen informasyonu heri baratırlar kemiger bihige onu targatık tahtiyen. Hmm. Onu bu kütügenden tohanamın bu bihige bulurun ergildin köyü kütüllah diyen kinige beçette bu anaminen bu antak hıccar olatlar bıtıgar korsun boyunlar bıtıgar manak hep bu tahtiyen. Jogus. Jogus. Konkursu yapıp bıt. Hette o antan taksa öyle gibi bir de. Olan konkursu. Parata algıstırlar. Ya bari ergildin bihige yapıp bu Urukka hayatın köstübüt boyun tuhunan. Konkursu tam bit onu halta bit öyen bu kohan kına tarif. Bana boyunlar ağam baranlar olus da hergatlar. Bana bir hikip bit bit antak. Fronga cebik katılı bayan operasyon bola turar kemigar. Onunla çakçı dağını eterge dılı hurullu bu sorullu bat. Olayın bu iyi hala bol butacı bulur. Anan eme bu bebit tarif bit eme bu norot. Yerlerin besten elbe oğlağ yerler. Beylerin yerlerin aktanlar. Ақты хурияннар очерка бүгіннен таарды бит. Инер ен көтті. Эми хүштен тақса хүш үлек иде мен хүш сылга. Оны болла ана тоқ тен жақ бар. Үссе даны хүш ағонч үле. Алты үнч үле. Бұл эми көмөлөннөр таарих биттен қадар биге эрелдәк бит. Икис ча. Ол ата бу биге аңардас бу хонунер кепсил бу батақ бит. Биге жонга ханага үтүнү
kereni onunla hırdığı ereli sağlıktı. Üyelağı. Ayır kinigi kıhta bu aspı çılgı tosya dihilak tümüktüyatı kakaya dihler bağlar diye. Dedi ayır bu kiyat Республикаман наги мабине сыгырын ордубут. Онотон билигин итинне хетти үчтеке книга бар. Ауди книга электронный книга. Онтон үсүйө басқо. Онан түгөнен тохан итайр бугу качайдаңыт книгене агын ген ыңыры кун барыбын. Иккисинен биһиги бас пыцылга эксмодин Россия хамы бөдөн издательство деген. Это бул улахан монстрдар, акулалар да дие кап. Россияга Каспийди үч кинеген кинилер бечетти. Этинди улахан издательство биги икки кинеге праватын атылатып. Онна казактар Казакстан издательство терин би кинеге праватын атылатып. Эти түкөддөрөр. Эти көддөрөр биги тахар продукция бут үрдүк тамна. Ол эбеттер контент качестволак контентин урабыт. Аны кинде биги татылам ылам барандар Россиядан талгаталдар. Атылдылар. Ana iti mihedda o şugay. Honun wanna bile kahalgatan diye kohab bihi biligen arasıya ırınagar tıkkışkı ile geçip. O kinyaga da para batına tığlı büt. Eşte bile sanse ki beta bolla bihi ga Mırka, Angriya, Yüzna Kireya, Kurduk izdatçısı var katülle hani şüphet olur. Gemi para batına tığdır doğu var dahar battan hani şüphet. Onta da sanse bolla tuktanla. Bihi valla bilgin bu iki hılga arasiyeri nagar 33 tıhınca egzempeler dakit yana tıladı. Bebi tahap ikin yana. Bini itin ulaqan hiti hiti yandı. Bura haqa literaturata, haqa kulturata, uratu jonun hergetin tuhunan 33 tıhınca egzempeler bihigi arasiyya tasırına, Respublika tasırına ratıladı. Agustan itabın, Nauşnik kete hediyen iti isteller di ayımlıları. Tuk çana attın arayı iti. Audio kinige din. Audio kinige ha. Eti ne tuhep tuk bulan nakıdı. Podcast ötüyor diye kadar öter. Audio kinige ötüyor. Tuhep dolları isteller iyi diye. Audio kinige de bilgi illera hıl ildar kantan işler kinige din. Bu da arstuğunda tu programmatın ihinen. Onguran tahar bu püt. Onu hüş çastan takka. Hakka klasik ayımlıların. Hübbetten tahta klasik ayımlıktan onu nahtar bu. Olubur onu ulaşın aramanlar büs bütün. Başta şahı bayı işçiye koyup onu. O var de. Var. Ayar bukka var. Ayar bukka hıcdere. Onu boska onu ılangın işçiye. Horocun üstü işçilik de ondan bana bilir canlar hübülüller. Dugu bara gın hacen işçiye. Masını da gın hacen işçiye. Ayar gın işçiye. Ülülü gın hacen işçiye. Ulaşın öyle ütü. Ben kolbağım bana. Min horogor ütü yarı. Türkiye'nin ütü yarı gın nakbına. İstemme, agar ne istemme ütü yemin, hasını yer agar kol var. Ütü yarı gın nakbını istemme. Anlı güçler mi ödüyü yukalar? Kepsenleri. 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 Şöyle bağıt. Şügey. Anı turan, tuh tenge tuh tuhun var oğun, bu semiyi bücüeti ger reklamı kirite ügü hüce yer bulladı. Ota bu reklamı kirite olu bura kerin kaydı. Bu reklamı kirite olu kutakçı mültöte. Urut kolu bura arasiye dağını ötütten ingin ağayak bildiri kelerek de bir kaçılak bulladı. Ona bilgim bu bana loktok reklama bir açamı ulaşanlık ağıyata. Hep iti internet ötüyor bular. Ondan tan internet ötüyor ise iti Google'tan ingin bile kaçılak ingin nehen toktan. Onda loktok tanı tuhtar reklama bir açıları mı ulaşanlık. Bu tarzdan iti üp kaçı kiri tüyor olok mültöğüm var da. Hep. Pandemiyetten sağlamı da bastan reklama kirli yok oldu. Pandemiyetten Allah. Onu buldu. Tırgı ve sınırda arayın kabulunlar. Bastan bile korsun bahana la kurdukça bu yürü bulun. Bir hemen onlar mı da tırlık bitti diller. Böyle reklama bir telen giden spittir. Ondan atılar hakası Türkiye ola hukuk bulamadı. Restoranlarında kanına varıktırı. Doktor bulaktırı. Onun reklamı bile beşeyetine egetten elektronik egge var. Sosyal nehtimlerinden varar. Aradiye televizyonu varar. Bir yandık reklamı bu bulurun balay da elbette. Saytattan girer reklamı da elbette. O da iki yine sıbarı koyun. Onlar için onları alır onlar. Reklamı da kısan gelir. Onlar için onu yumayın diye bir hemiye kilip de her tohbut. Onlar ağaçlar getirin bunlar diye. Adır otu ol sosyal ehtiyatına gemi her iddia dağıt di. Var. Onun emeği olur reklamı da. Otu ol naha bu otak eti. Adam bu bilgin
çukur nükleer batıhan bu demokratik agitasyonlar hatiyim. Tabii derken bu bilin üst yönetiminin hurtu bir demi halgı halkanlar. Onu ol ağaçlar bu sahana tarı bu bir sitim yedi böyle elbek hakalı taharını taharanlara bu da elbek çırasta. Bu bastan kürülgen taharlık bu literatürne soruna baltaradı hınca kurduk hurtulak taksıda bir tek kitle hınca kurduk. Bu bir sama ulakan elbek tuh can hurtar ondan ton elbek literatürne ayımını Ayımının huriyar canları tahar tahot kildir. Bir de dana sart bollu neti. Ledi musin gibi. Sana attar el daha arayan bu tahar. Gürülgünge beş ettim. Sana attar da kendin bir yaka kendilere beş ettim. Ha, onu da ha. Onu bu. Afanasi Gurinov Arçılan. Baydam diyen bu hamay min hor horun alım diyen. Hıc aktivin. Hep bu baş. Ve mi beyde iki tıhınca kurduk huru taçılar bilin dağını. Canlar. Bu bollana iti Kilebeçikas glamurna hurnallar dar bu te jonun ohun jonun ta urbanya deyin jonlar üşge hakalı jargınan jartanın jonlar tut ama nada la abi onuga bu manı bolana jonlar ete glamurna hurnallar elbakti korutalla ha bu manı bolana bin ete hiç tutur düstü hul bun diktir gen toktu bu hadi bu manı jonlar tutalla deyildi onun ta bu bihe kımıt kımıtın bihe halga kutun nada haka jonlar ingarabın Bu bilgin hama elbek çıraşlağından haka tılın kirepbeğe olan bütün kirepes diye kirepes de. Bu hurututa ağıyan çırağı kıçan himeliyen hüten bardan hatta bu bir haka bu tılı umdurlan bile halgınca baran magnet olan bütün eğer korotka zımıkanca bulan. Kirepeslere var bu. Anavutu tüyordu. Bir hene periciske beçettin hep bunun takatıra var. Sadele. Ben hayır ama bak bu ne bir reklama var. Cebini bir alıp bak bu ne reklama ne etiyebim. Mirka tuz beyber kuluburati kraskılağ tuhtartan tek kendilerden kim takın kere bir derken der hülak par bıdan çubas kurduk. Kurduk bir var. Ürününe karandan kuruldu. Bu bilen tur bu. Kim Maria Nikolaevna'nın kıtta bastan bilse biter. Doğu bu kıymı en öyen tahardın evke bu. Kırık dek bu ne yiyem Bu kuvağa manı kimle verip dedi bu. Hem diyen bu maaşı diyen en atın hicredi. Mutlu da tağla mutlu dedi. Benim yöntem haspar. Barbatın dağını yürettiğini. Kahıt kellağına haber kahıt kellediği hüden diye ettim. Kahıt kellerin bile ketehen. Tiksele açı, kaygan açı en bulan. Bir postu dağın kuruğun. Kahıt kelbi de bittik bilgiler açı, tiksele açı bulan onu bulan. Onda da kahıt elbekte. O hadden. Elbette tabi o ne meri bitter olada. Maştalıyor nagalıyor ben ne poşetten sebren ılan ağan. Bu da ağan onda. Kahat ortotun ağar bir ağan. Kahat innen kendin bir ağan tamam. Türebi tıl saydıta ona nasana ne beçet turga bu hacetim ne ahtar diye bütün söptü. Allah bu hacetim ne. Ama burayı ti türebi tılınan ağı Allah da türebi tılı hangarı getenler. Allah bura bilgin de törebi tılbıtın lan hangarı açı ağayatı diye bir. Togo. Bel diye tırak tığırıgar oğulur but muçalı hangaralı. Togo. Bilden tırır ol gadget, YouTube koreliler, multi koreliler baratan muçalı. Ondan törebi doğutun ahtıra bolla törebi tılınan. Oğulur törebi tılınan hangarar bolla. Ondan iti törebi tıl Onda nasyonalni beçet oloq bıhatçı sıhan sıhat çuğa sıhan naqtat. Onda nasyonalni beçet turguttan ona türep bütter de oğulurga axtırallarıttan kinler türep bütlerin de bilellere hüdda olaqan tutulukta. Nasyonalni beçek uratı sıhan nadı bolalat. Uratı sıhan nadı olar uratı bolğamta nadı. Olvarı bihigi bilgin Rusya'ya hürbekki nasyonalne respublika onu okuruk parayı pullağına. Olurduğun 5-6 nasyonalne regionu beylerin bu nasyonalne beçetlerin ince kalırlar. Tatarstan, Başkartastan, Hakahere, Çuvaş, Udmurtiyerin deyip kurduk. Onun ağırlar, onu kazıtları dağını takar takı var. Kini gediyen ola bir iki kere takı. Eti yedir. Nasyonalne beçetler hok bolla, Tıl hoq bolar. Tıl hoq bolla, norot soq bolar. Yedan jalati. Otu bu nasanane beçakke köme yöbül den qulubura qaydan oğulları.
Tuspong holler da holler, nationalle bıçak kedi. A nationalle bıçak kömü kasta kanıskanan. Onu holler, aha onu holluvat dir hatammat. Rusya dünen sosyalde značimay proyektör hırdata nationalle bıçak kedi subsidiye körüller. Eti roz bıçak min cifre ihnen öleli hıcıvıta. Beligin tuspa departament bolan emiye. Bu hatırlatı bir yaka Şadayev tiyen minister kalıhırıttı. Eti Rusya ministra. O kenitten ana minyan yapıpın bu İki tıkınca hülbe yüz sılgı bılırıngı tahımınan ol öbül bar bolu diyen erenler bide. Eti bastatan turun hep. İkkihinen atın respublikaları körer bollaqa holubura bu bihiye kuru kottan Tatarstan, Başkırtistan diyet, Udmurtiye diyet. Aha. Kilerge emiye naha ulaqan kömek görüller. Manda toha olan eti yapın bağırabın. Horoğur bihiye haqa hirinağır elbeğ übülehen görüller. No, bıdan elbek, aha, olgunan baran. İminna bu beyler onların taharar beçete gete de bulun. Kinige, kahıt, hurnal, hep. Nacionalne vişeğine bulun. Araz proyektör bulunlar. Bir yeğe hola takı bıdan ağıyak, onunla araha egelgete bıdan kemçi diye kahıp, aha. Kadda gerekenler Rusya'ya, kin Rusya'ya olur bulanlar naha himeliyen, dokayan do. İmni kreativni öttüver kadderi tokuydavat bol buttır do, ol kılıbat do ebetir. Naha atın eygeğe oktonlar do diyekpim bağırabın. Otta olihin dağını Behegi Respublika bıdılırın kreativni regiona atırdı. Ya kahire. İte sen Sergey Sabianintan baran ite tuğ tutor diyeri. Aha, olihin Behegi bu atta haqa öyü ханата мындыр биге ало хахатаватага хуох дивик кыдылы кайдак багар эгени ыл биге хим бир тохара ханганы туспа тохара олох атын өйдө биллях атын көрүйлях нурот болобут Марина Николаевна этер хеп кетер калбара баш кийдерге национальный издательстволорго хылга 130-130 миллион берилди татардарга 60-70 миллион берилди Bihine vallahi 100 milyon ağaç süs. O zaman bana tahara borduk şey bu aksanın ulan kodduk ki. Egel gete. Ulan kodduk ki. Bihi gitti de bir ağaç. Onu bihi yok abi. Beni de böyle interview bu da mihal direk hepsine tak bine. John tanı itabım bu. Hadi köme hep tak tu, kibet tu. Onu ol böyle te ağız sayıdaki hitten interview bu sen diyebilirim diye. Ekspertine interview. Bu ona uçunu öyle kurduk bunlar. Eteller bu hiyaka bu hudarstvanına kolabor. Simiye getirdiler, beriller kaççı, üp kaççı, hep diller. Onun bir programı var diye, hudarstvanın aytılır hayınır programı. O el bire bite bollar diyen, bahanaların hep bittir. Onun hep döktük tuhanlara bite bollar diyen, iti podcast ötüver bollun diye. Aysen Sergeyevich bılırın, iti programı kaçırdın, iki tügül übüle dedi. İnne gınan bihe oluq, üçüye dihanı büt, onu öyü büt. Kolubur iti programı çatçıdınan bihege sakalı yandık son ruh putun bağıra büt. Körde, ruh diyen atta atı büt, bilgin internetke var, ondan bora olun yüge bide bilginler yak büt. Onunla sakalı saytları barıtın hıpıraya getirir münyamıt. Onunla taksar produkta barıta bir mesela var bulu. YouTube kanallardan hağlan barıta var bulu. Onunla vallahana kolabor kiren ol tuvaktin sakalı poistigi gördüğü gün barıta taksan gelekti. Oçuğuna bile ol ondan bir yaka bile trafik pıhıtından yaka kolabor kiret bollaktıra canına. Barıta bir iki tümülünün bir tünlük kuduk var bulu. Çoğu kıştın yaka eti buraya. Çokur Nikolay Şepetiyar kubutuktu. Bir yakat tıl haydiğitim programmata ırıllı buta rahatlıkından baran übülahine hokoluk örtür buta. Ondan illere hıl bir hana 6 milyon bulurum bir hana 6 milyon körülü buta. Ondan bu yılgı kaçırtın kırcık. Aşın Sergeyeviş Tuz Beyat'ın cahalından 100 milyon körülü atınlar da iti tıl haydiğitigar nahal bir hana kuruva. Bir bir evi biter bu kelle. Tüm iki manikten iyi tutur ruh barıvın. Bu sorunuz Johnton. Bu spıt iki tane çeşirbek kesil. Beli et yugenleritten sağma sürünün kodu buraya hegit tugu etiye attı etiketi. Bilyon turuttan bağır kimer tugu resteve dağı bulu, tugu rökör bökü bül bekke kağıl bütü bulu diye. Bu sakı herger arası yağı onağın duydu kodu buraya. Kaz bir diye bağıt enine bet kılgıstık bu kağıl bütü 5 milyon dağı hori dengar. Günlerge var bu. Teşekkür ederim sağ olun. Ama ben beğenmeye geberit tak be haka yere kağıt sahip tamıttın ne demin? Jonu kiren körün gibi, ağın gibi. O tarası ya, onun ağın duyduğu bilden tura bayanı eperesi. O tümüge bilgin dağını bar. O da onlar iti eperesi bu onlar bihigi duyduğu bütün somoğulu atı diyen gibi. Onun ortadan bihik ve yigar elde akbet.
Atam bu bir yaka jurnalistler ortalarlar bilirin bir ulaşan belli tügemitnen Respublika jurnalistan tuğunan ulaşan kiniget arasında. Ol kiniget bu bilir bilgatın hağlan bilinge dili jurnalistler bu kabarı girdiler. Bir yaka hanavatar ulaşan hürde o şey dili. Ondan bu bebe de tütne teka sakabıttıla var bollağına kreativne ekonomika var bolu айты бар я ол бу креативне экономикада дөттүл бит ол ата бий кескел бид ханыр бахна тул битин культура битин айындара олорок так бит гүнсүнө я бүгүн биги хака бечетин кыхал калдырын тула кепсетип бала онно тухайна такка аспыцыл бир үчүгөй хонно деген бу мени кылабын деп битин курдук камны сүрдөхөн деген болсоп Беги кин корот кагат бу муниципальный кагат бу республиканский бу батак бу. А беги журналистар бу камнастара үрбе бес тыгынча. Ага ол үрбе бес тыгынча ол ким болдан бир өчтөн кырын төйүр барабын сок болан терилте бе тигер эме убы такка хиран туран эме били доплачивайдан берер болади. Ол ити улахан хети хи бит тоже такканы эн төһө үчөй продуктаны оңорун тахарарын эн журналистин тахымыттан тутулуктак боллагада. Вот ити чөй хонун бут итне били тектин баран. Атан Россия тахымы гаратар буллака булырын эки тыгынча жүрбө эки сылы Путин культурнын хилестигинен билдер битеди. Ол хылгы биги гиннескатер бут охокай бут Россия шедеврынын билиндилер. Ол мияка олу сүрүлөх бу 10 хыл ынаратыгыр биги туймада ыгыгар 15 тыгынча 200 тогон үс кихи кыттачылак охокай рекордун оңорон турар дахбыт аха онно биги хакабыт сере аттамыта именно охокай шедевр болбута бияка барыбытыгар олус кайдарын хач эсене кабыт да аха аттан икенин республика үдүнө республика тагымы гаратер болла кахамай тух текка чагылкай түгөнүнөн бир чагылкай түгөнүнөн мен бу россия цифр мен цифратын министр шадаев бияка келен цифровой алмаз ден хачыгай тирегени Халаян бу Анатолий Сколдович министерство үлгеттерген бары болан нахач өйдүк кыктакты кыттамбыт оны нахат тарылактык онлук тарехине ытты бут техпен барабын оны хергети креативный кластер алды бута бу бияка эдер оголорго творческой ытчакка манны креативный кластер алды бута олус кескелле ажыла дияны бут бу аспысыл хакы республикатер ие халаты ондан ие халына небаштан биеги Яга мақталдын нурут энциклопедиятын 900 чака страницалы энциклопедияны бешеттеп, ол энциклопедия бүтүн быйыл эми халгыкпыт. Быйыл болгон республика бүтүгөр үлө халына билдирилинде, анан итнеси баштан эми бу туру үлө халдынур бүттүгүнөн жола ты хирин үлө халдынур анан эми нурут энциклопедиятын бешеттен тахрыкпыт. Онотон астынырым дем бу блырын төһөдөн арас Гархан бүхмайгы барын хин Hani devletin hin bir hikayeden kadri bütün nam tapatı bud, ılınılı bu planla bütün dolar dubut, onu tan inni kitin bu ümitil gemiye şu dünyalık bitti hani onun aspıt sulga bir hikaye bir hiti hi bittiyen bu man hakkı bitti gər, tüet sulu bu ha bir sulu bu ha kendi ılınılı vatak hakkı herin beşerin tergene diyen ulakan bıstapkanı tergene bıpıt falan. Hamay ulakan Юрибит республика 100 сыла тоғын. Он республика 100 сыла. Күнді басты бұл ағыл жеттір, бәчәт күліне сөзгіл бар кетағар дәлейбін, оны ұттым бұйыл республикаптер үлі ғыл, онан үлі ғылығар үліне ұрытудан бұл бәчәт әкет әрісі көз көрілі қайын қамсы қайынден бар кетін ғарабын. Күнді көрәшілер сәрген көрбі күтер мақтал, манан бері бүтін түмік түйбіт, сатанлар оң қалымаң, сұл бұрақаты қылжың, үлі бұл ғыл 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 ғ